Правительство официальной страницы ларга кирбит и ты ларга сетерилля блаз агыс часигер хоруй берере и дэбит бэхэтнан болуға. Эйл республика рдна сюйса вонисты инча берес усталах айан цола мұхылбо. Бюхэблю улухын сылгыхыттара қан уларытан нюрбаттан чүйдбек кесон оғы атласылар. Бұл бес сыл тұхары пеннер прозведитель көрдігін жағжықта. Йоттықтаранлар. Он желает чертула. Бүгін Россия рудынан бәчәттіне бәлет. Нахальба қаралы ол кынаба ол қаралы тігерен боллағыны герой күн күтті ду, материал күн күтті бейін, олырығын бейін, монтаж тігін. Социальный сетимлерге Илдархану на правительство официальный страница лыргар Джон Сурибыт и Тыта, он на Унгсюйта официальный этиге тэнгнэхе. Буду нам бюген республика Аға Бахалгайсы Николаев пленарной муньяхка мигаретті. Социальный сетимлерне нөңгенеленеттен олус әлбәхәти кирерден правительство пресс-луспата ихетнерер. Бу кирбит этилері қайдақ көрер түгінен федеральный соконғы ұйылы батақ маныға республика бейті балығыне олықтады. Бу чәрсінен социальный сетимлерне кирбит этиге әбетер үңсүйге қору берегі ағыс жас берілдер. Толырылы бат түгенігер Илдархан Урағын кәхи күрдік ағылар, нәхеленет етін күтті үлелегіне сайынлары чәрсінен One Click цифровой платформаға әме болғым тұрылдыға. Бұ платформа сударыстының бұлағы лоқтау бәйіне салайыны тәрелттелері онына республика лоқтауқтырын бірге сетімдер. Юхэбілі ұлығығар сылғы қанымлары түй үлеті аспыт сылтан сағаламытта, бүкіндерген юрболығын малықын әлігіттен Степан Василев атынан сылғы базадыттан сүрбәк ке атыр сонығы ағалан ұлыз бастың сылғыттыргар түңәттілер сейілі кәлір материалға. Жүхігі оғылыры ұрақ әйіні тәңгі тұлуян саңа сірге оққа үктенілер. Бары нехелектер бастың сылғықтыра түмсен сылғы қанын ұлартырын адатын тұрарсанлар, ұлыс жағалтататығы қағайсыз ұнпровленетін күтті атыыдара тұлғанларға анал программа ұстын, нүрбаттан мәгәжек сүйірбек кәтырсын оғы өте ені алылар. Атырсын оғыстырыларға бағатын 6-16 сылғығыт пілдер бітеттен сүрбек кетә конкурға ағын атырдары сәрбей бұғытынан тардан ұлылар. Онтон қоран ехелеген олықтауға Николаев Дакимов білеген сүйірбәтші сылғы сөйгілі саңа кәлбет атыра әдер үйерін бағылыға. Бұл күннен жарығы бұтым сүйірбәттен тақығы болды. Оны ты бұйыл бұл тоқпыт, ұлыс бұт субсидиры ванной. Бұл болады қаңына ғылғылыры, қаңын ұлары түге дейін ағылбыттарғар. Бұл үлім бұты манна, бұл міндал бар, бұл ұлыс бар ғылғылырын ағылы манна түйерен. Манна бұл түйерен бұл ұлан тұра бұт, барыта чипиры ванна ғылғылары бұт. Бұйығын алтта, тұғы әтті. Атырдар барысыңа қағайыттарын болан сылғығыттар үйерен көтен тұтатына тиен үлде бардылар. Онан 16 нәлекке Никитин сылғы қаны тұпсуы түрі өқтілі үйе. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саға телевиденеті үйе әбілі. Бүгін дойдырдынан бәчәт әйгетін сонуны кеңдік тарғатар үліхеттер, сұрналыстар едетей бит бірағаниктара бәчәт күні бәлетінер. Бүгін түнчә әтті үйсіз сылаға Петр Первой ұрағынан ведомы істеден қағыт бастықы бәчәттенен тақсыпыта. Онтон бүгін правительство жетігер бәчәт, интернет, радио, онна телевидение кетігер үлелі тәлтелер бәрістегітелері бары кәреті мұғынылар. Үйрілі әқтігенге Василий Никифиров күлімнер атына сударысына етенна оғы литература тігір қылатын ең бәрілдер амма чығын береметі тұттарылына республика төлі ақсурналыстарынан Борис Павлов, онына Борис Николаев болылар. Кенлері сәрге сұты бір өлі ақсурналыстарға ғыржданска келбен бәле, Илдархан Бочотта грамадата правительство мақтал сұрыптара тұттарылына.
Василий Никифоров Кюлюмнюр атынан сударыстына биремея олықтымыта. Үрдік нағраданы бастықынан Инокентий Сараватская салғы лауреатынан Владимир Степанов, Елена Воробьева болбыттыра. Онтон бүгін беге коллегавыт сұрыналы Севдекия Збекова манны үрдік теске тегісті. Өссе бир бастың берейіне чөчуен сағылан тағарары Евдокия Игнатьевна режиссердарынан чіпчылған да түгенігер қарақтырын компьютер мониторыттан арарбаттар. Хаз бир тыл көмісте ар күнді. Камера таз қарағар қатабытам қатламмад. Сүрбе үссіл ұсталақ туратығыр телевидениеға бірнелеқ болу. Әтті қыдыбын Евдокия Избекова бастықы идетінен физик, серқамсағанын күтті үйеретін тұрар. Аны тұран үшуыны степенін олыңқоға көміске біте. Жікті дегі жылғы қан анабыт күрдік. Аспирантураға үйеріне сұрыттағына сақа телевидентігер культураға духовнасқа сұйыннақ аддел арылдан атырбыт Арсен Зверев бейтінен үліға ұллаттарар. Сүмірден алалар. Гонорар дағыгын манна үлелер наға улахан тухчес, улахан дағамнастағы гонорар дағтағаны. Кыргыттары тәдер жақтылар ылбаттыр, оғылына бар иқтыры ден, анолог ұстолу оқсын ұллар бұты ден Николай Иннокентич Петров нар күленгер сәтч. Же итикенне өксүкүлөх брата оңулах уйбан туунан бастыгы бийритин устан айнылах артыгын түйрага түйер. Очолорго Евдокия Избекованы күрөтчү куулан истен ыдыктырам. Киннер орталыргор суурунам аллан. Бирде ытык сурятчы эдер редактору анан менен көрсөрү кабинетигер кирен келбитин ологун жаллах түгеннен аар. Илим күбдік сетка. Аны кенеге бәтін тұтан келбітеті, бәтін кенегелін. Оннан өбеліқті әбіті. Онна тоған алты аллақа білі. Үбілейе тоғанса. Усалдан ғайдедаққа бұта келден. Онны баран ұсты бұп бұт. Онтан бұллағаны Москва үбілейе бол бұта. Сурыным олдон айырлетем, өксікілі өліксөй байын елестветем. Семен Данилов дневниктері далан өлбет сүппет бошара. Етенне білден тұран ойынысқай итчілеғ, ілбістеғ уаттыла. Меніге сұран тұллақтар, мешенне тәрәяғы стойықтақтар. Сақа шулу кейтігер Евдокия Игнатьевна сүгірюен сүгірюер. Онтын үйелеқ бері саптасаға бұй қашақшыттан сириедиен далағынанан тақсар. Холобыра алампа уанны Лев Толстой жылғаларығар. Түннік обыраға күлім ғынан айыр оту ұмаппыта. Бейдестері ол түннігінен білі ол тапталлағын көріктақ. Бейдестері боллағын ол әме тапталлағын. Хеті тұх өскен келбіті. Онна де бітті ұжы кейінем күліға бар. Айыр үле күліғін таба тұтан бүгін таланақ сұрналыз. Күлімнюр атынан сударысваны біремие лауреатынан атанна. Эфирге тақырдылы нағал бақ қаролі, нағал бақ қаролі, ол күнамба ол қаролі тігер ән боллағын әді герой күн күтті дұ, материал күн күтті бейін, олырығын бейін, монтаждығын. Олынна, іті түгені қолбырамен наға астына бұд, наға біліп. Ис сүрәқтен таптыр үліға сөғірібет ұмсулған дейін іті боллаған. Евдокия Избекова редактордан сақалығын, духовнығын, дерін историятын өссе да арияқпыт тұрдыған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Аспыт сылтымыңнан ұлыс қағыттарғар бастығынан кебәйі дабан қағыты аттанна бастың үләлі қағыт қылабына редакторы Виктор Эвесті бүгін беге үлдіпіт. Виктор Викторович, өте кеңінен, жауынынты бұл өте түңгіктерді асы дейелергіден. Өсі түгілігі әрділейбін, оныттан жақы үкіт әттер ағат өңі. Өте кеңінен, бұл өте бұдаттан бұл бәсі сылын бір түңчілақ тері аштан түйелік біт. Бір түңчілақ тері аға бәсі бастан оңыр бұдаттан. Рағына етелатары еліре кені тамыр оңыр бұл бұд, онтан көдікті қағыққа білі бастыры бағанна, сөйкілі оның бар болу, онтан білген бір тайынша тері аштағы олыр бұл. Отын, осынан білген ұлыс күтөөр төл бақ кеолары, онтан қаз бірігіне кегі қағыққытын сұрттары? Отын, ғдеті 10 тайынша күрдік нәлінелі көбәйіл ұғы, онтан ағын күрдік құттан бәе ұрыт құлғыра әвескей бұласағына нәлінелі 11-гіні ұрытуқтақ жән. Оның бәе ол тағымтан қырадық түйен тұрабыт жәңі бін, онтан түйінші үйсі үйе ұрдық бұтына, конечно, бәе 11-гіні сұрытуыны сетегек бөтен сөп.
Виктор Викторович, оттон бешетуле тэ төхэ кескиллэ дианыгыны. Бешетуле тэттон механавар кескиллэ, он оттон кахэттен бу улуспут историята летопис. Улус летопия. Виктор Викторович, мақтанавым, бия кэлэнэл зитавкар. Мақтал. Билигин реклама, ол кэнтэм анныг сонынары кэпсиэх бейт. Республикага улу кэй хэтту 15 сылгаран алла, кэй знамятын эстафетата сағаланна. Кыйы знаметен илден метне электрден керектерен мет, дөңгө билигенерен мет, эдер чаттар өйдөрү саналы калынады. Жыл оройгар дери берт кракам калла, салгы күн жыл турга кайда болугай. Криенетим берген баардыкынан барат. Бу ордук кийин улустар кере. Че 16-тан 19 кадлы кратык токтога тымны ягыны дагыны төтө дөңгө тиетип болугай. Бүгін әттен саңға телевизиме теркідәріні күйрәнден саңа сериал сұрақтан еға. Просы бүгі таққа лудаман кейін. Бұл дәрші көріне стендер, интерегіне бай сюжеттер егін балды. Сонун сал гүбүн. Северный поток 2 көктөлөн ситимин тутута бусыл битүйтө бетерикетен чөйбө 1 сыл бастыгы кварталы өтүмүктөнөн олокко кийрехте. Бутунан дойду президент Владимир Путин, Германия канцлери Ангела Меркель кытта холбогукта пресс-конференциятер этнерде. Дойду лидери барагай газ утагын Россия таз дойду кыттыгаха сок олор чүбейте ситерияга болжогун эре уатымы канады дейді. Онтон канцлер әтерінен Германия Россия бұрайығын салғы еуға, әдінітенге Америка қолбұқта штаттыра Россияға білдер бет санкциятын сөбе соғынан ағыр. Онтон ғүгіліңе электроэнергия базовай тарғыба 1 киловаққа 5 солковай кедері өрдеті. Аспыцылға бүкірдері 4 солковай 69 қарчеті, оның электроэнергия сынытын ағы алын кәртігі ғүгілін оқырғар 6 сылай 6 дәхәтай бұрғынан өрдеті. Санаттақы хүкілінгі тұстақтары өтенгі программы кетенші ұғатты сыл 30-тан сағаламыта, ұлқырдығы ұты промышленіңізге туғанар 5 бөдің регионға 1 киловатт часын төлі 1-4 солковайынан ағылар. Мандықтары дойду европейске чағығар Урал онына Сибир сыныдың надбавқаты үрдәбітінің сотығар болар. Чепчетил технологи төлөөчүлөр керескелере каңыр, бусултан дойдурдан пенсияга таксыкта жон бир участоктарга 600 квадратный метрдигер түхөн бербит болдулар. Урутмандык чепчетини пенсиялактар эле туганалдары арай өскөтөн сир 6 сутайда бетер итинтен өссө кире болгонуна төлөбүр букатын да агылбат. Онтон олоктон мут кемейттен кем болар түгөнүгөр агам саастакы участогун ордугөнүгөр эренолог берер. Манны тенге пенсияга таксарысыл жер кейттен бир хамсабат байгер түхөнүмө ылылыбат.
Колубара бирдети гаребетер олсорогор квартиратыгар коска гаражка. Оны кини бейта бухарар. Олгынан баран квартиратыгар детигар онна гаражгар урбаннан жарактама түгенгер эре нолука чепчети көрүлдер. Икетенче хүрбесыл гасақа зергер сүйіс ағуынистығынче бересті ұсталақ аян солың ұлдуға балардан кейін көрекке хүрбекке километр бұланынар. Этіні тағынан алдан нүр солға жабарқы қайеттің, ондан солығынды үрағын ұчастығын бастығы түхімеға олар жүбітеуға. Кәбәйлер сол түрдіттен топ соқтақ, манна түген өрақтан сағылан трасса, онна ұлақан моста сәтінеге бітеуға. Мантенге Менхаласка Абалах Сула Салгюн Лохтах Сыры Аян Бутухайнан Майеттан Чурапчига Диеруна Калыма Федеральный Трассаға Тақсар. Онтенге Аммаға Ахар. Онтон Өрмен Улета Амма, Нам, Анабыр, Умнас, Джаңы, Уолба Булун Кайсқаларынан Былананан Турар. Онан Юмитсылға Республика Тахамна Хуна Джокуске Улсаларын Колбан Бехом Бес Солкетчиге Төрдіттен Саңардылыға. Үлі барыта құттала соғынна қатысты вала сол ден националный барыл итінен барыға. Үмедикетенші хүрбе сылта толуғын сүрбе әтті үлігар саңа желінлер өріні тосқойды. Қарбақ жеттен көхірі программаннан саңа желімет үлігітті вегет ататағы ұстар бәліқ біт көрісті. Жанны Бурмистерова кәпсер. Үтөй күнінен әйгі таатты сонынырын көрегіт. Қарбақ жеттен көрі федеральны программа черчетінен бұсылларға таатты лұғын кейінігі рытық көрге барыта 32 әрге опсы же көтірілілен 11 саңа жәндейді. Манна 200 жыға ғыл көхін керді. Бұқұрдық үріскен үріні бүгін сүрбе сәтті ғыл білеға. Жоллақ түгене күргөмінен бірігі үлестер тұғытта нестер афтарага жүйегелер мұстан малағын маңылақ сандалытын ағын білімнелер. Ала ажы бұған сыржығыныр сығылақ әт қототчы күрбанан өрехөлі ұрылылар. Өтелгеғамен осайға ұлап бұтым, төрі бүтім, ұрқұттан қарадақ бүттен білер әсеттірім болады. Олен оның жия тұтыс бұтынан бары ол ханға жебетер тақары бүгін үрілі ақын бүтін өлістелер бұтбу, ас бұтын астан. Чөпчу бігі жебет көрін тұғынан күйін соғчы соғысты кесті біппіт дәлілер, ағайық мүнітенен саңа квартира күліғін тұтары долгуя олырыр жия қайқалара. Бәйім әтелге дейлі бе соғылақ бұны. Олығым бұны бары долғуы, бары үйері білеме. Ванының мүштайда, бұла ғостройқын мүштайда бұны баша қайда әміске байыт олан қалды. Тұтан тағар бұтмантажының кооператив жиені 5 сыл ұстата көребін істебін итағыстық боллағына туыратабын ден әренерді. Сүйіз ағыз мөлін сұммалақ, үсмендемен нәқ толыру қатшылылылағы же сүрбес әтті квартиратыттан сүрбеті 2 қостық, үз квартира үстүй қостықтыр. Спартак Алексеевич Тұрабы, жылғы саңа жәрәмекінің әғірдерейбін квартира қас қостығы бәйін қас ұлық ағағыны кепсе. Тұрабыларын, бұл үші бәйі ғаңа квартира берділер. Квартира өт екі қостық, бұл зал қоспы олар, кухнялақ, манна болғана ванна, ваннада туалеті тұспа-тұспа, подсоғыны қостық, оның әте өтегер қоспар. Өйірін бұға болады. Бейі қатты бұл ғаңа жылыға падары күтіп олар, олықтағы жағалтағы ұлқан мақтал бұдың терді бөт. Білінгім бір бастан хуя бұд, тары бұд, онтан ремонт кенттен бұл жуас кенгі көйін керектіғақ бөт. Үйінер сылларға бүгістер үкемендеменне ғопсы жия барыта көтірілуіға. Олы бітір 2 түгінші 19 2 түгінші сүрбе 5 сылларға ұтық көрге 54 ғопсайтан 431 ұл саңа квартираға кереға. Манан сонынлары түміктүй бүт, эфирге көрсе қадері. Республикаға ұлығы әйетті 15 сылығарын ала қи знаметін эстафетата салғанар, өрігілді қығылбылағы бүгін ұс жаңы ұлығын делегацията болың ұрыйын жынығар тұптарда. Қи өбілігін көрсі өгітілдер эстафета аспыт сыл ғымын 13 күнінтен сағаланан үтік бәлені сақасерін бары ұлығығар ұлықта оқтыр, өрігі тұғырлан көрсендер. Оның тәңі ұлыз бары бәхөйләгер үлде нарасқа бағына көрсігілері бесердері тәрелдер, бүйінгеттен күйі зынаметін эстафеттатын бұлым ұлыға чәстәқті күйдіға. Қасын әйлек ақсын көкке көрсігіні тұрымнылдар. Күлдеған долғын тұрым бұл ұсияна ұлығыңыздан эстафетта зынамет победілігі Потом это результат ближайших локальных бильбетов. Оно было на более поколения, конечно, сюда он долгим тромбом был. Кои знаметен ильдем мет не электрен кредитрем мет, дюнго ближинерем мет. Это результат, который дрюсан алых халы надо.
Якутская республика та клиническая балыгатерюр кинигер кюнсеринкер бетоголорга кинига бэлэхтэдлэр. Национальная библиотека читаем, седен ухун кемнэг социальная брэйга сағалата. Туста брэйя книжная приданная ден акцинан сағаланна, бастыгы кинигелері бүгін өрюля бэгэгамайгэгэ тэрюр жеттен тақсыбыт оту тағыс карачанылла. Кинига бэлэх кохон кормуру нюга ага читэрэ бэдін туынан туху сургонна үстерегер дэрэ оголорган алла литература спиэгэ кирэр. Библиотека үлхеттері маңның бәліғы қаз бірді ұйы бастығы панеделінігер тұттара болықтыра. Бірайық сұлыстата салғаныға акцияға республика библиотекардыра, оны тәңі волонтердар түмсүйлері күтті ұқтыра. Сақызыргер күстік әтәңі ағанарар, олар әрі бұтоқсын нюға қаллан қазды күн сұлыян тұрбута әлбәқ күйіне мұншардар. Күні жылы кәтер білгі үхетнерінен Тоқсынню олуңыздарға қайдақ күн жыл тұрой. Бұтығынан Павел Никифоров білімне әбіт сүретігер көрім. Бабочка на окне. Откуда она взялась? Бұл яқ өлі өқымыл ұғығыр тоқсынню өй оған екі күн өрі ұғықтан түнік көлірір. Қайдақ кәмге тақсыбытын бәйті де білбет бұғыла. Қағай кәтірінің крапивнице ден ұл яқ кукулаты себеккеге бары ол тілді біт. Бұ күн өлі өқымыға уанчыра қырады стымнеті. Оның сірдетін әрділі біт. Онтын тұскулатерінің қаллан тоқсынюға сылы еті қырасына ярыскайттан, магаданттан, оны ұқотскай мораттан, циклон кәлін сіз бұлыты аннен ағалбытыттан себәсті. Мен олыңнеуіт олық ұркуғыдық түмнілер болбаққа сымнаға соғыстаға ағықта, оңшы қырадығынан, оңынан тон туақтанылы құлын тұтар, отто тұттанылы, үйбәчі ғалаттанылы мен үйрен болан барықта. Оның бұйылғы күстік бітетіндік, оңына білген дағынан тон бұл кірейенде түмнілері дейін бағалар күнан баран, бұл ордық кейін ұл ұстар кәрі. Чурапчы бұл ұтық күйел, әңен оны бұнам Покровскай тұмны еллар. Маныяқы тұран тұскул әппеті қыржық туалары ғынна кірейені тұмны еті кейрен әрір. Күні жылы кәтен көрі сұлыспы бүгін 12 часқы күніскі қаллан тұрғын бұхар бұтынан кейін ұлыстарғы қолы бұрыты күлгі түрдін түр қырады істен болла, Чурапчыға болғана түрдін бейлі көрдірді, онтан намыңа отыт ағыз Покуровскайға от өтіз. Бүлі білі ұлыстарғыр сылас соғыз қолы бұран нүрбаға үйе білігі температура сүйірбе 1 қырады істімнені көрдірді. Аны тұран тұмны қырай сергер өйме көңі түрдің 5 қырады істі болды бұ күрілдер күніс. Жаңығы болдағына түрдің ағыз болды. Маныға сарсыда жаңы батаға егір қырады істі биохоникеге тәңдіген онына муамал ұғығар қастын әлектергер түрдің ағыз қырады істімні болын активаны күні білдірділер. Оғылыр 5 класқы дері үйренметілер. Онтон тұскула тәрегер түнінің қа тоқсуынығы сүйірбе 1 сүйірбе күгін өттен сез бұлыт қат сабардан қаллан сылайыр бадақтақ, өбігілер біт бұлыргы жылырғы күні жылы кәтелдерігер тоқсуынығы сәттіз күнігер үргіл сұлыс оны ұй қайдық алты халларын көрелдерді. Ол кәтеңнер сайыны сабағылығылары. Ол күді бұйыл медиамен бұ ана менен тұрын бұ тоқсуынығы әтті күнігер бұ маны кәтең көрдім. Ол кәтең көрбіпінен бияқа ұйы үрдінен үргәлбіт аста, олата бұйыл ұйғы сайын ден келеді, оның ұғыла қайын ден, бұяңнақ ден. Оның ұғыт жылғы білімден әбіт, оның тұн бұл өсі дағыны олың не есетті күнігереме алтығылары болықта, олың нөме көрі өк бұд, олың нөме танцылықты құпылла, әді сайын мұқайдық. Ұғыттақ жыл боларығыр қысты қарбыт қалыңа мету халақ, сер дойды ұғыланан, сиредиен, күй қот үйнеуға, тұға хайсы бұтығыр ұйғы бұян сайын келеға. Павел Никифоров, Екатерина Аммосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті. Бүгін әттен Саха телевидениетігір күйдәріне күйләнден саңа сериал сағаланы. Компанияға кейіне бастығы сериетін мұстығы жаңға көрдерін сұрақты әтілер. Кейіне тоқтығынан болуы кімне қоңықтырай салғы бейледелі амсарғылағына Федорова сұрдаты. Күдәріне күйрәңе жекерген сыныға көстір. Кейінаға көрі өтшілер үкі тұс-тұспы ұылылығын кетектірі. Мұнда жекерген атанына ғыта, бәбеяға сұғын оны күннәғі ұлық чалғайды көйуланыр. Әдір сылжын білі көсті сылжыбыт спортсмен, білігін үләті соқ қалбыт Спартак тен кейіне Клавдиев Найсеев толырды. Орысы өдігеттаққа лудоман кейіне. Артист болып атақпын, просто қақпөбі күрдік сақалы кейінелерге әлбіқті ғылай жүгітім. Аттырнеттілі әпін жүйімін күрдіктірді білелдері олым.
Хартынаны бусайын хатаска она жукускайга улулар. Сетеннеге үләт үмүктенен 2 юстата тыға уға таңылан көрәтчі жүлігер тақсарға бәлем. Режиссер Марина Платонова олыққы болбыт арас түгіні қолбан, бұ әлбәқ сериялақ кейнен өңе көрдірер бағаттан сценарийын сұрыйбыт. Маңнайгы сериеттен хартына тұта көрәтчіні тартта. Бұ бе ұлылар бұтар процесс бұл болағанынтын 2 үй күрдік ұлылығыт премьерінде. 2 үй тұқары, онынтын бұ Чего едем было, бегал был сахати атернар тестергар было сюрдиан подстраивайся к наннер, беги график потыгар, хепту бегеннер ухлулар. Кине он алта сирия тантурар, а то тагас минуте костер. Онан кюрачилер понедельник танче пергедери киехенги сонуннер кенеттен тута санга сериалы көрен киехлерин кергедиахтера. Дрехне сериал было дяхны вот из коханунан дагны, устутнан дагны, а тон аяр было хами бу кахас дагны сериалдаргар улелебит улаттар, оператордар, звукоператор, звукорежиссер улелетлер. Бу Ылгы сезонга хаюя үхүс сериал болар. Үтчаты итагалге бебеяга сыхыңыра болбакка жыңолокко иитер үйретер соруктаг. Саргылана Федорова, Павел Пахомов, Джекускай. Онтон кийна маңнагы сериеттин билигин сонуннар кенне тутатына көрөргө түгөрүн манан берин түмүктүйбүн керсөкө дейи.